Сайыҥҥы биир кэм дьылы аһатар диэн саха мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаах. Оттон сүөһү иитиитинэн дьарыктанар дьоҥҥо, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо бу быйылгы дьыл хайдах аастаный уонна оттон кыстыкка киириигэ биһиги туох түмүктэри таһаарабытый? Онон бүгүҥҥү биэриибитин онно аныахпыт. Халаан, халлаан туран биэрбит кэмигэр күөх быйаҥтан сомсон, хаалар үксэ дьон-сэргэ күн бүгүҥҥэ диэри оттон кыстыкка бэлэмнэниитигэр үлүмнэһэн үлэлээн түмүгү таһаарар түгэннэрэ бу бүгүн буолла. Быйылгы кыстыгы көрсө бас билии көрүҥүттэн тутулга суох республика үрдүнэн 434 тыһыынча 334 тоннаны оттуур, 13 тыһыынча 404 3 тонна сенааһы оҥорор, хүрбэт 4 тыһыынча 184 тонна сиилэһи угар сорук туруоруллубута. Бурдук, хортуопуй уонна оҕуруот аһын үүннэриитинэн дьарыктанар бары хаһаайыстыбаларга, производственнай кооперативтарга саамай түбүктээх былдьаһыктаах хомуур үлэтэ үмүрүйэн, билигин харайар сиргэ үлэ барар. Биһиги сэрибикки билбикки курдук, сайыҥҥы кэмнээҕи үлэни түмүктээн кыстыкка киириигэ хайдахпытын түбүк күһүҥҥү түбүктэр ону түмүктэр диэн ааттаан туран биэриибитин саҕалыыбыт. Эһигини аһаҕас эфиргэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Төрдүнүккэ 38 97 студияҕа нүөмэрэ санатабын итиэннэ 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэринэн Макс Сыһыри көмөтүнэн эһиги ыйытыыларгытын, этиилэргитин, санааларгытын илдьит быһыытынан күүтэбит. Дьэрэ бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит Сахаяна Афанасьевна Павлова, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министрин солбуйааччыта. Түөкээн. Түөкээн. Сөп Данил Данилович Павлов Чурапчы улууһун Болугур нэһилиэгин Мындаҕаайы бөһүөлэгин үүнээйинэн дьарыгырар бааһынай хаһаайыстыбатын баһылыга диэн. Түөкээн. Түөкээн. Степан Николаевич Кузьмин Амма улууһун баһылыга. Сибили түөкээнэ. Түөкээнэ. Александр Степанович Жирков Нам улууһуттан кэллэ, Хамаҕаттан нэһилиэгин үүнээйинэн дьарыгырар бааһынай хаһаайыстыбатын баһылыга. Үтүө киһини. Лидия Владимировна Петрова, Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи Михаил Григорьевич Сафронов аатынан тыа хаһаайыстыбатын билим чинчийэр институтун туорахтаах култуура селекциятын уонна сиэмэ бурдугун тарҕатар бөлөҕүн салайааччытын эбээһинэһин толорооччу, сүрүннүүр научнай үлэһит, тыа хаһаайыстыбатын билимин кандидата. Үтүө киһини. Дьэ, бу маннык курдук үлэлиибит. Өссө биир даһанатабын төрдүн 2 9 97 диэн быйылгы дьыл ордук чуолаан бу от үлэтигэр буоллун, бурдукка, күһүҥҥү хомуурга ордук диэн биһиги билитэн олорбут буолаахти. Чэ бастан туран туохтан саҕалыахха үлэлии дьар дьонтон сиргэ бартан Чурапчыга холобур эһиги инники дьыллардааҕар быйыл үүнүүгүт хайдаҕый? Быйыл хаһааҥҥытар даҕаны үчүгэй дьыл буолла. Үллээппит син ыраатта. Инньэ быйыл кэмигэр ардаан, сайыны быһа эмиэ ардаан, инньэ хортуоскаҕа, бурдукка, сиилэскэ, окко барытыгар сүрдээх үчүгэй дьыл буолла. Уонна хаһааҥҥытар да элбэх бородууксуйаны ыллыбыт. Үчүгэй. Тын намнар хайдахпытый? Биһиэхэ быйыл традиционно буолбутун курдук эмиэ кураан. Биһиэхэ хортуопуйга, например, икки эрэ сөп нуорматын түбэһэр ардах түспүтэ. Но ол үрдүнэн уу ситимин киллэрэммин саҥа үчүгэй олох чаҕылхай үүнэйин ылдым. Үүнүүнү. Оччону ардаабата да улаханнык? Намҥа ардах аҕыйах ол. Атын улуустары биһи көрөбүт, күн айы ардах, биһиэхэ буллаҕына күн чаҕылхай күүскэ тыган турар. Отаха диэри биһи быйыл ардах элбэх түү диэбиппит Намҥа бары хвалить. Амма Аммаҕа хайдахпытый Иван Николаевич? Аммаҕыттан бастатан туран бу быйыл аты коллегаларым эппитин курдук эмиэ сааскы да өттүгэр, сайыҥҥы да өттүгэр кэмигэр эмиэ ардахтар түһэннэр уонна оттон барыта бу үлэ түмүгэ туох бу үлэһит дьоммут үлэлэрин түмүктэрэ диэх наада буолла. Кинилэр сыралаах үлэлэрин түмүктэрэ сыалан бурдукпутун кэмҥэ кэмигэр сиигин сабаан эпкэ кэмигэр ыһаммыт Онно тириппитим курдук кэмигэр ардахтар кэлэннэр, барыта этэҥҥэ үүнэн быйыл эмиэ рекордный урожайдар ыллыбыт диэххэ наада. Окко эмиэ оннук же курдук кэмигэр киирэннэр, уонна кэмигэр эмиэ ардаан, погода туран биэрэн, уонна бу үрүннээн оттон атырдьах ыйа үрдээх үрдээн дьон туран биэрдэ. Инньэ гынан оппут былаанын эмиэ сүүстэн тахха бырыһыан толордубут. Били былааҥҥытын толоруҥ диэбит курдук айылҕа туран биэрдэ. Оннук курдуга. Аты селекция эмиэ быйыл этэргэ дылы ситиһиилээх дьыла атаарынар диэн. Быйыл кэмигэр эмиэ ардах түһэн, особенно бу үүнээйигэ июнь ыйга саамай били кущениетын бириэмэтигэр ардах түстэҕинэ, дьэ бу туга үүнүн уже ну үрдүк көрдөрүүнү биэрэр курдук буолар. Июнь ыйга саамай бу саамай сайдар бириэмэтигэр ардах түһэн дьэ быйыл өлгөм үүнүүнү ыллыбыт. Сортарбыт бары үчүгэй урожай биэрдилэр, үүнүүнү биэрдилэр. Барыта тэҥҥэ ситтэ. бириэмэтигэр хомуйдубут. Август ыйга ардах түспэккэ оттон барыта этэҥҥэ Ото бу иннинээҕи сылларга итинник көрдөрүү суох курдук этэ да? Бу иннэ итиннээҥи сылларга курааннар буолбуттар, оруобун ити июньга били тугун кущение деген буола бириэмэтигэр курааннаан хаалан үчүгдүк хайаабатаҕа. Уонна били ардах түспэккэ сиппэккэ антон маннык үүнүү кыра оҕус этэ. Дьара Сахана Афанасьевна билигин Опсана Республика үрдүнэн балаһыанньа хайдаҕын баһарыахха, быйылгы үүнүүнү биһиги хайдах аттыахпытын сөбүй? Онто күн бүгүн хомуур үлэтэ өссө да салҕанан бара турар. Өссө да бүтэлик дии. Бүтэлик. Билигин күн бүгүн биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр от оттооһуҥҥа туруоруллубут былаантан 97% толордубут. Ол гынан баран былырыҥҥы ордук хаппаас оппутун, хаалбыт оппут баар буолан 100% таҕыстыбыт. Онон быйыл кыстыкпытын этэҥҥэ туоруохтаахпыт. Онтон бу мин коллегаларым эппиттэрин курдук бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор аҕа баһылык Степан Николаевич этэрин курдук быйыл кырдьык даҕаны биһи дьылбыт хаһааҥҥытааҕар да эрдэ саҕаламмыта. Ол курдук сиик саптарытын үлэтин биһи ыам ыйын үс чыһылатыттан саҕалаабыппыт быйыл. Ол кэнниттэн бу сөптөөх кэмнэргэ сөҥүүлэр түһэннэр, оннуттан бу сорох улуустарга ол гынан баран бу коллегаларым этэллэрин курдук эмиэ ардах сөҥүү түһүүтэ намыһах көрдөрүүнү көрдөрөн, ол гынан баран сөптөөх тэринии үлэтэ ыытыллан үчүгэй көрдөрүүнү ыллыбыт диэн бэлиэтээн аһарыахпын баҕарабын. Ол курдук оттон биһиги сиилэстээһиҥҥэ быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх көрдөрүүнү ыллыбыт. Ол гынан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы биһиги оперативнай информациябыт саҥардылла турар күн аайы. Дьиҥинэ биһи нэдиэлэ бүтэлик. Бүтэлик. Күн бүгүн 30 тыһыынчаттан ордуктаах сиилэһи бэлэмнээтибит. Бу маннык көрдөрүүнү биһиги кэнники уонча сыл анараа өттүгэр дылы көрдөрө илик этибит. Холобура, сиилэстээһиҥҥэ бүгүн туруоруллубут былаантан 121% ситтибит былааммытын. Ону таһынан сенаштааһыҥҥа туруоруллубут былааны ситэн 106% таҕыстыбыт. Туорахтаах культураҕа быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны организационнай тэрээһиннээх үлэлэр эмиэ кэмигэр сөпкө ыытыллан олохтоох дьаһалта, тыа хаһаайыстыбатын управлениелара биһиги сиргэ-уокка үлэлии сылдьар дьоммут сылтан сыл аайы эдэр көлүөнэлэр биһиги бииргэ үлэлэһэр коллегаларбыт сөпкө дьаһаныы үлэтэ ыытыллан бурдуктааһыҥҥа күн бүгүн 126 бырыһыаҥҥа туруорулуу былаантан таҕыстыбыт. Ону таһынан хортуопуйга тохтуур айыппалахпытына хортуопуй билигин ССХ-ян биһи информационнай системабыт ситимигэр күн бүгүн информациялары биһи ыла сылдьабыт. Күн бүгүҥҥү оперативнай информациянан 96 бырыһыаҥҥа таҕыстыбыт. Ону таһынан оҕуруот аһыгар 98 бырыһыаҥҥа тиийдибит күн бүгүн. Онон быйыл Ити Саханов Афанасьевна эппиккин биһиэхэ чест цифраларынан көрдөрүөҕүҥ эрэ баһаас бали бастакы нүөмэрдээх таблицабытыгар онно бу Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын уонна сүөл бэлиитикэтин министиэристибэтин алтынньы бэһис күннээх чахчылар итиннэ хайыы уларыйыылар бааллар эбит бу холобура 311 тыһыынча тонна от оттонон 197 бырыһыаҥҥа былаан туолла диэн үһүрбэ аҕыс сыалай 6 тыһыынча тонна сиилэс угуллан 100 билигин манна 119 диэн бу обновление буолла бүгүн саҥардылла 121 бырыһыана туолбут 121 бырыһыана уонна сенажпа плана 14 тыһыынчаттан тахса тонна 106 бырыһыан былааҥҥа киирдибит Оттон окко ити улуустарынан кылан этиэхпитин сөп холору билим былаанын толорботох улуус иин диэн бар да. Былаанын толорбут улуус толорботох улуустар диэн бааллар. Төһө бары бары бэкки билэргэ курдук ууга барбыт улуустарбыт оттон Өймөкөөн, ону таһынан Муома, оннуттан Эбээн Бытантай, аамай эмсэҕэлээбит улуустарбыт Верхоянскай улууһа буолаллар. Онон холобура биһиги бу мобильнай биригээдэ биир республикабыт иһинэн улуустарга эмиэ сөптөөх тэрээһин үлэтэ ыытыллан 173 республика үрдүнэн мобильнай биригээдэлэр тэриллэн үлэлээтилэр. Онон оттообут объемнара холобура күн бүгүн 411 тыһыынча тонна от оттоммут буоллаҕына 33 тыһыынчаттан тахса тоннаны мобильнай биригээдэлэр үлэлээн ситистилэр. Көрөр эчи хоту улуустарга эчи ордук чаланча Өймөкөөн улууһугар бэл били республика улаханнык көмөлөһөн хаһайыстыбалар нам мандуттары табатта Ыалай бэйэлэрэ отторун ыытан итинник көмө баран билигин онно Балааннары иһин туолуохтаах. Күн бүгүн Өймөкөөн улууһугар 1201 тонна от тиийиэхтээх этэ биһиэхэ. Онон тоҕуһунтан тахха бырыһыан от билигин миэстэтигэр тиийдэ. Онтон бу хаалбыт бырыһыан, уонча бырыһыан от билигин суол ситимэ суоҕунан сибээстээн бу боппуруостан күн бүгүн үлэ ыытылла турар. Суол турардлы уже көмө биэрбит. Холобура биһи улуустар эмиэ бары Өймөкөөн улууһугар эмиэ тон эмчэҕэлээбит улуустарга көмөлөһөргө бэлэммитин баһын аразы биллэрбиппит. Холобура биһи Амма улууһу отунан даҕаны, бурдугунан даҕаны, хортуоппуйунан даҕаны көмөлөһөргө эмиэ бэйэбит өттүбүтүттэн көмө оҥорорго бэлэм олоробут. Холобура тон бу сүүһүт түн кэлэннэр уже тиэйэн барбыттара. Билигин буоллаҕына бу оппутун, бурдукпутун уонна хортуоппуйбутун оттон бу биэрэргэ бэлэм олоробут. Ата эһэ оккут үүнүүтэ хайдаҕый? От үүнүүтэ быйыл үчүгэй. Эмиэ сүүстэн тахса бырыһыан. Сүүстэн тахха 110 бырыһыан оппутун ыллыбыт. Бу именно былааммытын, былааммыт 30 тыһыынча буллаҕына биһиги 33 тыһыынча тоннаттан тахханы оттоотубут. Аны таһынан бу Сахаяна Афанасьевна эппитин курдук эмиэ мобильный бригада тэриллэннэр эмиэ холобура биһиги улууспутугар 30 мобильный бригада тэриллэннэр холобура биэс аҥаар тыһыынча тонна кинилэргэ былаан бэриллибит буоллаҕына күн быйылгы былааннарын 95% толордулар бу мобильный бригадаларбыт. Онтон бу үрдээх үчүгэй туох мобильный бригаданы өйөөһүн диэн оттон бу тустаах министерство эптээхтик дьаһанан бу хас биирдии улууска маннык бригадалар тахханнар оттоотулар дии санаата. Аты че мобильный бригаданы тэрийии томи күчүмайдырдах төбөттер ити олох үчүгэйдик быһаарылар бу. Бу кэнники сылларга бу мобильный бригаданы тэрийэн олохтоох төйдүүргүт буолуо бары. 2021 сыллаахха сүрдээх ыарахан балаһыанньа биһиэхэ буолбута республикабыт үрдүттэн. Ол кэнниттэн 2022 сыллаахтан күүскэ тэринэн биһи республикабыт иһигэр билигин ситимнээхтик бу хайысханан үлэлэһэ сылдьабыт. Оттон эһиги от эн оттугун дуу? Бэйэн чааһыны бу хаһайыстыбаҕар оттур булан дии? Биһи хаһайыстыба Мындаҕай производственнай кооперативы кытта ыкса үлэлэһэбит. Кинилэргэ сиилэстэри бэлэмниибит, үүннэрэн уган биэрэбит, сенажтарын бэлэмниибит уонна быйыл окко киирэммит окко 300 тоннаны оттоотубут. Сөп, ону таһынан хортуоскабыт. Бэҕэ хаһайыстыбатын эмиэ истэн дии. Өссө кылгас кэпсэтиэхпит, билигин кылгас тохтобулга барабыт, онтон көрсүөхпүт, эрийэрин төрдүнүккэ сутаҕас 97. Күһүҥҥү түбүктэр, түмүктэр диэн биһигини биэрибитин ааттаатыбыт уонна эһигини эмиэ кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Түрдэниккэ тутаҕыс 97, аҕыс 914, 279, 22, 62. Тэ билигин туорахтаах култуураҕа кыратык тохтоон аһыахха, УСН-ын туорахтаах култуура билигин хас көрүҥүн биһи үүннэрэбитий республика үрдүнэн? Аха, биһи республикабыт үрдүнэн билигин түөрт көрүҥү үүннэрэбит. Ол аата сэлиэһинэй, ячмень, ону таһынан основном биһиэхэ Холобура, зерновой ыһыыбыт основной иэнэ эбиэс буолар, ол аата кормовой культураҕа оттон биһи сыаллаан ыһабыт. Ону таһынан бу кэнники оттон урут даҕаны биһиги тыа хаһаайыстыбабыт научнай-чинчийэр институт Азимай Рош диэни үүннэрэн кэлбиппит. Ол объем ото биһиэхэ көрдөрүүтэ ото сылтан сыл аайы эмиэ эҥэрэр уонна эргиир дьоннор элбээн иһэллэр. Ол барыта эбии аһылыкка диэн барар була. Дьэ сиир бурдук үүнэрии диэн булан турбат. Сиир бурдукка оттон бу Степан Николаевич уонна бу Данил Данилович эмиэ бүгүн бэйэлэрин үлэлэриттэн кэпсиэхтэрэ дии саныыбын. Ону таһынан Сунтаар улууһугар, Бүлүү улууһугар билигин бэйэбит оҥорон таһаарбыт бурдукпутуттан сиир бурдугу оҥорон килиэп да буһарар буоллулар уонна арааһынай кондитерскай изделиялары аһаа бурдук астара эмиэ оҥорор буоллулар. Бурдук чааһыгар холобура тохтоон ааһар эбит буоллахпыт манна биһи республика дьонугар солун курдук кэпсиэхпитин баҕарабыт. Холобура бу бурдукка күн бүгүн ылан олорор показательбыт бүтэһик бүтэһигин 2005 сылга ыытыллыбыт ылыллыбыт показательга тиийэн эрэбит бурдук хомууругар. Быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны биһи республика үрдүгэр рекордтары ыллыбыт хаһаайыстыбалартан. Холобура бу Данил Данилович үлэлиир үлэлээн салайан тэрийэн олорор хаһаайыстыбата биир гектартан 30 центнер үүнүүнү ылла. Туораахтаах культураҕа Амма улууһугар эмиэ биирдиилээн бааһыналар 31-34 центнергэ тиийэ, уонна орто көрдүлэрэ сүүрбэ-сүүрбэ икки центнергэ таҕыста. Ону таһынан Денисова Евдокия Семеновна Хаҥалас улууһугар эмиэ бурдуктааһыҥҥа 35 центнерга. Бу ячмеҥҥа Буян диэн оройуоннаммыт суортан үчүгэй көрдөрүүнү ылла. Онно биһиги Уус Алдаҥҥа эмиэ икки улахан хаһаайыстыба үлэлиир. Биэттэ Агро Илларионов диэн кинилэр көрдөрүүлэрэ үчүгэй уонна Мэҥэ Хаҥаласка үс хаһаайыстыба эмиэ оттотунан көрдөрүүлэрэ олох үчүгэй. Ити эмиэ дьылтан эмиэ тултах булабыт да. Аха. Онтон дьылтан да тутулуктаах уонна ити этиллэрин курдук кэнники кэмҥэ биһиги Сиробработка. сиробработкатыгар уонна техникабын модернизацияланна. Кэнники дьылларга бу холобура кормопроизводство диэн программа күн бүгүн үлэлээн, ону таһынан сылгыһыттарга бу техника модернизациятыгар эмиэ үп-харчы тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн көрүллэн үрдээх элбэх үлэ ыытылынна. Дьэ аммалар бурдукка оттон олох Амма диэтибит да бурдук көрөр буллахпыт диэхэ. Та биһи ити маарынна кэпсээбитин курдук быйыл биһи былааммыт үс тыһыынча этте үс үс тыһыынчаҕа сүүс кэриҥэ гектар ыһыллыбыта. Ото былааммытын ыһаммыт. Ол же былааммытын барытын хомуйдубут. Быйыл улаханна харбаппыт пасараба хоох. Ол эбэтэр сылгы киирэн тэпсиитэ урукку ыһылларга бар буллаҕына. Быйыл ол түнтон бары бииргэ үлэлэһэммит кыайа туттубут диэххэ наада. Быйыл бурдукпут хомуура уопсай бу былааммытыттан 136% хомуур оҥордубут. Бу Сахаян Афанасьевна бэлиэтээн эттэ, ол эбэтэр бу сорох хаһаайыстыбаларбытыгар биһиэхэ сыалам эттэ, зерновой хаһаайыстыбалаах буоллахпыт дии. Онтон бу Сорох хаһаайыстыбаларга отуттан отуттуу отуттан таххалыы, сорохторго түһүлбэ үһүлбэ биэс иккардан биирдии гааттан оччолу иһинтиниэр бурдугу хомуйдуу диэххэ наада. Бу то барыта кырдьык сир обработката кэмигэр барара, сиигэ хэпкэ хабыы, онтон үлэһит дьон опыта опыттар опыттан тултаах буолла дии. Уонна ти хаһаайыстыбатын ыытар политиката бу кормопроизводство программатынан көрүө хаһаа да оҥоһуллуута барар. Техника хаҥардыыта барар. Биһи кэнники сылларга хаҥа комбайннары, улахан техникалар ыллыбыт. Холобура, биир техникабыт аҥардас 5-2 миллионнаах биир техника барытын оҥорор холобура. Бу биир барыытыгар үс функцияны барытын оҥорон ааһар. Холобура, бу улахан техникалар кэнники кэлбиттэрин билэрбинэн биһиэхэ уонна Хаҥалас улууһугар кэлбитэ буолааҕа дии. Качкатка булу. Качкатка. Онно курдук техникалар кэлэннэр уонна бу үлэ тон үчүгүйдүк барда диэххэ наада. Очон ити техника хаҥардыыта эмиэ күдьүүстээх. Ол эбиһээт булла. Техника хаҥардыыта эбиһээт көдьүүстээх. Бу просто программатынан хас биирдии улуустар элбэх техниканы ыллыбыт кэнники тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар улуустар аты именно бу кормопроизводствотынан дьарыктанар улуустар инди элбэх техниканы ыллыбыт диэххэ наада билигин. Данил Данилович, өссө эн биһи билэрбитинэн оскуолаҕа директордээбитиҥ, учууталлаабытыҥ, бу уонча сыл бэттэх аны бааһынай хаһаайыстыба буолайдаан. Хайдах эмискэччи бааһынай хаһаайыстыба баран хааллын өссө буолаары буол бу министр солбуйааччыта бастыҥнар кэккэлэригэр ааттыылар. Оттон идэбинэн учууталбын. Бастаан учууталлаан, воспитательнай хаабыстаан, хапкуостаан бараммын 4 сыл дойдубар директордээбитим. Онтон ол сылдьаммын дойдум бааһыналарын көрөбүн былай. Барыта иччитэхсийэн, эрбэһин үүнэн тураллар этэ. Дьэ уонна ол кэмҥэ хайдах эрэ ити бурдугунан иин дьарыктана, хортуосканан дьарыктана сылдьар дьону кытта кэпсэтэн, ипсэтэн бараммын барар эбиппин диэн баһаарынан. Оскуолаттан бүтэбэ биир бырсыаптаах этим. Баайыҥ дьиэ. Онтон хаҕаламмыт үлэлээн. Бастаан отто эттэг аттан хаҕалаабыппыт хортуосканы. Мин оҕо эрдэхпинэ үрдэ элбэх хаппыыста хортуоска ыһыллан дойдута этэ буолар. Ону дьэ эттэг аттан бастакы хаҕалааммыт үрдэ сүдү үүнүүнү ыламмыт. Онтон ол үппүтүн дьэ кэргэмминэн сүбэлэһэн бараммыт бүтүнүүтүн 5 сылы быһа, 5 сыл чуолкай производствота киирбит үппүтүн-аспытын барытын бу техника ылыы туруппуппут. Инньэ гынан билигин сири таҥастыы, сири оҥорор уонна программаларга кыттыыппыт, бу миссеххоз программалары. Инньэ гынан техниканан үрдээн хааччылынныбыт. Холобура бу биир үчүгэй программа лизиннааһыны субсидиялааһын бар. Инньэ гынан үрдэ элбэх республика элбэх хаһаайыстыба бу комбайннары ыллыбыт. Бу комбайн ыламмыт үрдээҕин үлэбит чэпчээтэ, түргээтээтибит, хаачыстыбалаахтык ылар буоллубут, сүтэриибит кыччаата. Ити хортуоппуйга киирэммит аны эһиэхэ техниканы не хачылы хайда эһэ хаһаайыстыба. Эһэ хаһаайыстыба биир үчүгэй техникалаах хаһаайыстыба буолуум. Поэтому мин технологический циклы барытын мустум. Только хранилищем эрэ суох, элбэх. Олордор, хайыыр барыта современный, барыта билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир. Ол иһин үлэ түргэнник, хаачыстыбалаахтык вовремя барар. Вот ол иһин ити түмүгүнэн урожайга күүскэ улахан охсор элбэх үүнүүнү ыларга. Уонна быйыл ити уу ситимин киллэрбитим дии. Биир бааһына бар. Дьэ, ону уу иһэ хаҕыахпын сөп. Тоҕо билигин урут миэхэ үс киһи аҥардас ол бааһынаны ыһарга үс киһи үлэлиир этэ. Биир тракторист уонна икки кинини кытта тэҥҥэ сылдьан. Билигин биир киһи тиийэн кнопка баттыыр уонна кран арыйар. Бүттэ. Бүттэ. Ол эрдэ. Вот ынырык разницалаах уонна оросхуотун даҕаны хуоттаан көрдөхпүнэ били иһэлээркэҕэ техника дизель үлэлииригэр уон гыммыт биир эрэ буолла быһалаах уот төлөбүрэ. Ити бааһына хас гектардай? Билигин ити киллэрбит ситимим сүүрбэкки аҥар гектардаах сир. Ол булааны бааһыным мөлтөх үүнүүлээҕэ диибин 28 тоннаны биэрди биир гаттан. Онтон сирин хаачыстыбата үчүгэй сирэ, үчүгэйдик оҥоһуллубут туох сирим почти төрдүн тоннаны биир гаттан биэрдэ. Ол курдук күҥҥэ мин төрдүнтэн биэһин тоннаны хомуйа сылдьыбытым. Онтон үчүгэй гаалаах эрдэбэр киирэммин күҥҥэ 68 тоннаны күҥҥэ хомуйар этим. Ата тугун авашахраничан хохуллаана хайдах хранигин хажаан. Оттон Утары батырын яхан. Бэм оҥорбут эргэ хотоҥу хаямын, арбалитын хаямын оҥорбут хранилищем быйыл аанын нэһиилэ хаптым. Тагай объема онтуган примерно. Икки өттүлээх уосайа объема где-то 800-900 тоннаны химиэх. Ону оттон Лахан хайдах туталлар? Ото хайдах ылытаҕын? Газ. Газ бар булунна. Вулкан оһохтор ылыталлар. Ону бэм климат контроль турурбутум. Ол иһин били хранениета, качествота бу туруорааппын кытта быдан ордук. Ысбытын Намга бэйэтигэр эрэ дуу куорат Дьокуускайга? Дьокуускайга таһабын уонна элбэх детсад, школа бар, кафелар. Дьокуускайга аҕыйах, конечно. Но кафелар, маҕаһыыннар бааллар. Местная продукция диэн, олорго таһабын. Оттон ханна батараҕаны туоххунус быккын? Мен эме ото мені хүрүнэн Чурапчы улууһугар нэһилиэктэргэ да таххабыт уонна улуус киинигэр булла детсадтар, оскуолалар, маҕаһыыннар, кафелар, остолобуйдар. Бу эһиги селекциялаабыккытын Данил Ильич үүннэрэр эбит дии? Бу хаһайсылар бу Амма да буоллун, Уус Алдан да буоллун, Мэҥэ Хаҥалас да буоллун барыта бу институт таһаарбыт сортарын үүнэрэннэр бу урожай үүнүү ыла олороллор диэбит курдук районированный сорттар. Районированный сорттар. Үүннэрбитин били ким селекциялаабыт Вилены эк? Мин били эбиэс сорда Виленскэй диэн ити мин таһаарбыт мин уонна Вера Петровна Данилова уонна Рожин Валентин Самсонович диэн үһүөн таһаарбыт сорпут. Бу 2013 сыллаахха биһи государственное сортоиспытание ыыппыппыт Москваҕа. Ол түмүгүнэн икки сыл испытанияны баран баран туох баар показателинан барытынан соҕуруу суортан кытта тэҥ үүнүүнү биэрэн бу сорду дьэ районируйдаан диэн онтон районируйданан сорт буолан дьэ бу авторское свидетельстволаан патыан биэрэн биэрбиттэрэ инньэ гынан дьэ билигин бу республикаҕа тарханан билигин 3115 Биһи айылҕа условиятыгар ровно хептээх сорт курдук буолахта талисманы кытта кинилэр иккиэн оһобунна хайыллар. Бу сорт буоллаҕына аҕата Покровский диэбит диэн биһи холобур селекцияларбытыгар бу Всесоюзный институт растениеводства сиэмэ заказтаан ылабыт. Ол кэлбит сиэмэни манна үүннэрэн көрөн баран биһи усулуобуйабытыгар били арыйда били түргэнник ситэр уонна өлгөм үүнүүнү биэрэр сортары маннааҥҥы местный сорду кытта скрещивайдыыбыт. Холбооммут, биһи гибрид ылабыт. Ол холбооммут холобур бу Виленскэйгэ биһи биир эрэ сиэмэни ылбыппыт бу. Биир сиэмэттэн бу тахсыбыт сорт. Эчи хас сыл иһигэр инник ситэрий? Хас Селекция хас селекция буоллаҕына биир сорду таһаарарга 15-тэн 20 сыл. Бар. Аха. Бу 15-тэн 20 сылга дылы биһи бу сорпутун бүтүннүү били үөрэтэн, туох баар качествота, признага туга барыта эппиэттиир эрэ буоллаҕына бу сорт буолар. Улахан комиссияны ааһар, соҕуруу баран баран на однородность, онно бүтүннүү бу сорт бу именно бу бу эрэ сорт бу бу сиэмэ барыта однородный буолуохтаах. Ол 15 сүрбэ сылы селекциялыммыт эйиэхэ үүннэ диигин быйыл. Мин оттон бу Виленскэй үүннэрбитим үс сыл буолла эп. Бу бурдугунан дьарыктаныахпыттан. Уус Алдан Илларионов Дмитрий Васильевич хаһайыстыбаттан ылабын. Хортуоскабын буолан маттан Фомин Александртан ылабын. Эрдэ буоллаҕына хортуоскабытын хоҕуртан аҕалар этибит сөп. Үрдэ бакаччы барар. Аҥардас транспортная хортуоска нанатынаар ыарахан буолар. Инньэ гынан бэйэбит дьоммут киэннэрин бу оту уопсайынан туох чухай. Олохтоох оҥорон таһаарааччылары өйөөн диэн буолла дии. Ол оннук принциби тутуһаммын билигин наар хортуоскабын бамалаттан ылабын. Оны бурдукпун наар Уус Алдантан ылабын. Ол Веленскэй үчүгэй үүнэр. Ленскэй үчүгэй баат үүнэр. Биһи Веленскэйи зерновойга да туттабыт, кормовойга эмиэ тутта сылдьыппыт былырыыҥҥа диэри. Кэннэрэ бассар булла. Бассар аха. Үрдээх сүдү үүнэр, кэмигэр хитэр. Инньэн ото быйыл 100 гааттан 300 тонна эбиэс ыламмын билигин то бу Тааттанан Чурапчынан гектартан отуттуунан отуттунуллубут аха. Сөп, өссө сиһилии эмиэ кэпсэтиэхпит, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Түрдэниккэ 38 97 диэн студия түлпүөн нөмерин өссө биирдэ санатабын. Биһигинниин бииргэ буолун. Түрдэликки тутаҕас 97 итиэннэ Макс диэн сыһыарыы көмөтүнэн биһиэҕис 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэринэн илдьиттэри ылыахпыт. Дьара, Данил Ильич тугар этиэн баҕарабын. Туох кыһалҕа көһүннүм диигин? А? Туох уулар диин да? А, биһиги төрүс хочотуор олорбут быһыытынан күрүлэһэн боппуруоһу ыарахан. Били улахан уу таҕыста даҕаны оҥорбут күрүөм бүтүнтүн сотон баран булаа дии. Инньэ гынан бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта былырыын сүбэлэһэммит олох күүстээх үлэни ыытан дакаастааммыт иэммитин арый кыччаппыппыт. Тарыы буолуо да балай да кыччатан бараммыт бурдук ыһар бааһыналарбытын барытын бэтэрээ биэрэккэ көһөрдүбүт. Инньэ гынан ол бэтэрээ биэрэккэ бааллар барыта күрүөлээхтэр. Күрүөбүтүн хаҥардаан, абырахтаан оҥороммут быйыл ылгы тэпсиитэ суох. Урукку дьылларга буола былырыын элбэх баай иэни били уу түһэ аалан уҥургу түү күрүөтэ суох буолла. Инньэ гынан Тахха тураллар дии. Ылгы таххан олоо үнтү тэпсэммиэр. Аны ылгы тэбистэ даҕаны комбайн хатан ылбат. Оннук сытан хаалар. Аха, сытан хаалан хаалар үрдэ улахан ороскуот. Инньэ бу министерствоттан өйдөөн өйөөн ийэммин кыччатаммын быйыл үүнүүн үчүйдүллаам диye. Былырыҥҥы курдук буолбут ол иһин кыччатан баһынан кыччатан да. Аха, баһынан кыччатан турабын. Гектарын кыччатан. Гектарбын кыччаппытым. Ол үрдүнэн тугун көрдөрүүм үрдүк болар да. Көрдөрүүм үчүгэй болар. Тоҕо диэтэххэ күрүөбүт кыылыннаа диye. Сөп. Ол онно уруҥургу бааһыналарбытын хаалларбатыбыт. Биһиги от оттоотубут онно. От оттооммут үс тонна отуллубут. Онно биэрдэн үүннэ ду или многолетка доннолетка ыһаҕаллар? Многолетка ыһыахтаахпыт. Сиэмэбит иин барыта ылыллан турар. Туга диэн быйыл хатаан успейдаабатыбыт. Тахсарын таххан баран онууру олохтоох от бэйэтэ үүнэ ааммыт этэ. Үрдүк баайынан иннигэрэн учуонайдары кытта кэпсэтэммэ. Учуонайдары кытта осунан үллэһэбит. Сөп, науканы киллэрэ сатыыбын. Иннинэ ол кинилэр сүбэлэринэн бу уһаабыт окко элбэх аллаах оту ыһаммын төттөрүтүн буорту гыныахпын сөп диэн. Иннинэн тохтотон кэбистим. Уҥуор барыта онно ыскалаакка хараллан турар. Сеялка оппут сиэмэтин барыта баар. Эһиил ыһыахпыт. Ити туорахтаах культура субсидиятын эһиил элбэтэбит диэтин быһылах дии. Аһаа, Данил Данилович эппитигэр эбэн этэр буоллахпытына биһиги быйыл республикабыт үрдүгэр хаһааҥҥытааҕар даҕаны ыһыыбыт иэнин кэҥэттибит. Ол гынан баран орох хаһаайыстыбалар хаачыстыбаҕа үлэлээтилэр. Биһи хаһаайыстыбаларбыт быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны бурдук да хомуйуутугар, хортуоппуй да хомуйуутугар үрдүк хаачыстыбалаах бородууксуйаны ыллыбыт. Онон биһиги билигин бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ, тыа хаһаайыстыбатын управлениета, бу олохтоох дьаһалталар, ону кытта бэйэбит тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбытын кытта сүбэлэһэммит, амалаһаммыт, бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн субсидия барар бэрээдэгэр уларытыы киллэрэммит эһиилгэттэн бэйэбит оҥорон таһаарар бородууксуйабытыгар бурдукка, хортуопуйга субсидия бэрээдэгин уларытаммыт местнай производствоны өйүүр буолабыт. Ол аты олохтоох дьонтон атлаһар сэмэлэрин тылыстахтар. Олохтоох. Билигин бу бурдук чаагар хортуопуй билигин күн бүгүн бу бурдук даҕаны хомуура салҕанан бара турар. Ол гынан баран билигин распределение тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн оҥоһуллар дии Данил Данилович эппитин курдук холобура кини Уус Алдантан туорахтаах культуратын ылар Амматтан бу Фомин Александр диэн эмиэ бу Жирков Александр кытта ону таһынан билигин кооператив второго уровня диэн эмиэ элбэх түмсүү үлэтэ хортуоппуй оҕуруотунан дьарыктанар хаһаайыстыбалар түмсүүлэрин үлэтин иһэр билигин хортуоппуй өттүгэр эмиэ үлэ күүһүрдэ диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Эн сэмэлиигин дуу хортуоппуйгун? Сэмэ гынан тылыгын дуу? Мин була семеноводческай хаһаайыстыбабын хортуоска өттүгэр. Онон специально мин онон дьарыктанабын. Онон быйыл мин супер элитаны олордубутум. Онно эһиилги сылга элита хортуосканы хаһаайыстыбаларга тархатыахтаахпын. Оччоҕуна бу холура кентэн тылһалларыгар субсидиянан эһиги түһэрэр буолахати хачытан. То манна бэйэтэ эмиэ туспа механизмнаах. Бэрээдэк. Хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн бэрээдэк оҥоһуллан бу биһи анал тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн ыытыллар бырагыраамаларга онно тирэҕирэн үлэни күүһүрдүөхпүт. Холобура, күн бүгүн оҥорон таһаарар продукция биһи туораахтаах уонна кормовой культура ыһыыларыгар биһиэхэ холобура 5 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ семенной материал наада. Саха сиригэр күн бүгүн оҥорон таһаарбыт объеммут билигин Саха сиригэр 14 тыһыынчаттан тахха тоннаны бэлэмнээтибит. Тахтара өссө билдээтэрэ хас наада диит? Биһиэхэ 5 тыһыынчаттан тахха тонна туораахтаах культура семенной материала наада. Наада, аха, ону биһи аһара бардыбыт. Ону биһи 14 тыһыынчаттан тахха тоннаны билигин оҥордубут. Ол иһиттэн ото билигин комбикорм бэлэмнииллэр. Биһиги орук хаһаайыстыбаларбыт анал оборудование атылаһан, ону таһынан семенной материал саппааһын бэйэбит Саха сиригэр оҥорон таһаарар хаһаайыстыбалар бэйэбит объеммутун хаалларабыт. Хортуоппуй өттүгэр эмиэ билигин бу кооператив второго уровня тэринэн элбэх хаһаайыстыба чилиэн буолан киирэн, билигин тыа хаһаайыстыбатын министрин таһымыгар Артем Александрович таһыгар элбэх мунньах ыытылынна. Онон оттон хортуоппуйбут өттүн, холобура билигин бэйэбит оҕуруот аһынан Хахабыт сиригэр 38%, 36% сыллата бэйэбит хааччынабыт. Хортуоппуй өттүгэр холобура 60-70%, онтон бу тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар күн бүгүн биһиэхэ 6 тыһыынчаттан тахха гектар иэннээх эртэн 2 тыһыынчаттан тахха гектар иэннээх эри биһи тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбыт ылаллар. Отонук семья бэлэмниир хаһаайыстыбалар бу холобура бу нам курдук элбэхтэр дуу осе түһэ бар инник. То биһиэхэ семенной хаһаайыстыбалар диэн бааллар, холобура туораахтаах культураҕа, ону даһанан бу картофелеводческай хайысханан эмиэ биһиэхэ семенной хаһаайыстыбалар бааллар. Ону кинилэргэ ити маарын этиллэн аһарбытын курдук бу кэккэ сылларга лизинговай өҥөнөн араас таһымнаах көмөлөр ыытыллаллар, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн анал программалар үлэлииллэр. Мен ити икки суруйуна кооператив туһунан кэпсиибин. Биһи осеннан үлэлиир дьоннор эти хортуосканан оҕуруот аһынан үлэлиир дьоннор ынырык атыылыырбытыгар эрэйи көрөбүт. Ону булдаҕына биһи була түмүстүбүт, икки суруйуна кооператив тэрилдибит, тоҕо диэттэр биһи хаамай основной продукциябыт Дьокуускайга бар. Дьокуускайтан атын да улуустарга хоту даҕаны, соҕуруу даҕаны барар буолла дии. Ол иһин биһи манна кэлэн атыылыырбытыгар бааһынайдар ыныртык эрэйдэнэбит. Тоҕо мин билим массыына ыыттахпына 30 эрэ куулдаах кэлэр манна. Били туох ыйааһын бар диэн. Отон техникабыт оннукка эрэпиэттиир буолар. Ону ыраахпыт даҕаны аҕыйах паайаны таһабыт, себестоимостьпыт атыылыырбытыгар ыарахан. Ким да манна маҕаһыына суох, тоҕо биир продукцияны биһи хатаан маҕаһыын оҥорор кыахпыт суох. Биһи хылы ол маҕаһыыны оҕуруот аһынан хачыыр куохпут суох була. Ол иһин биһи кооператив тэрийэммит манна хранилище көрдьүһэтибит. Именно биһи маны центрданан, онтон маҕаһыыннарга таһаан туохпутун продукциябытын круглый год баар оҥоро сатыыбыт. Ол иһин ити түмүстүбүт, оннооттон кыратык Минсельхозпуттан, республикабыттан именно биһи продукциябыт батарыгар диэммит хранилище көрдүү сатыыбыт. Оннук база көрдүү сатыыбыт. Онно тугу кыллыбат? Оннуттан боппуруоһа элбэх быһылаах, биирэ самое главное это үбэ буолла. Про баарын хөпта. Бары бииргэ үлэлии сылдьабыт. Ити оттон мээлі үөскээбэтэх туох балай туох баар оҕуруотчуттарга барылары бар кыһалҕа. Ону билин ити холобура өйөнөн, үбүлэнэн олоххо киирэрэ буоллар хэп. Оҕуруоппут аһа бэйэтэ даҕаны олох ызбыт баар буоллаҕына киһи элбэтэр буолла. Мин холобура иһиним баар. 500 га иһирдээхпин хэп. Уолаттарга барылар иһирдээхтэр. Ызбыт баар буоллаҕына манна хранилище баар буоллаҕына дьэ иэммитин элбэтиэ этибит. Ол иэммит элбээтэҕинэ үлэ миэстэтэ таххыа Осон бу республика социально-экономическай балаһыанньата үрдээҕин туһалаах тупсуо этэ. Бары киһи көмөлөһөр кыах бар Ото билигин оҕуруотчуттар холобура оҥорон таһаарар показателлэртэн билиһиннэрэр эбит буоллахпытына быйылгы оҕуруот былаана биһиэхэ 28 тыһыынча тоннаттан тахсаны хомуйуохтаахпыт. Ол иһиттэн биһиэхэ овощи открытого грунта уонна закрытого грунта диэн бар. Онно то бу закрытай сабыылаах гурууҥҥа биһи 8900 кэриҥэ күн бүгүн оперативнай информациянан ылан олоробут. Онтон атына 19 тыһыынчаттан тахха тонна бу биһиги товаропроизводителлэрбит оҥорон таһаарар объемнар. Ол гынан баран биһи холобура хаха дьоно бэйэбит эмиэ сөптөөхтүк өйдөөммүт олохтоох бородууксуйаҕа 100% көһөммүт холобура бэйэбит оҕолорбут тустарыгар уонна хахабыт норуотун туһугар бэйэбит сельхозтоваропроизводителбытын ыларбытын поддержкалаан эрэ туран диэн буолбакка, биһиги Сахабыт сирэ төһө да этиллибитин иһин биһи продукциябыт барыта органическай. Это вот склад кыллар дуо диэн вопрос. Склад боппуруоһа буолан күн бүгүн үөрэтиллэ сылдьар. Бу министр таһымыгар быйыл Егор Афанасьевич Борисов таһымыгар эмиэ көссүһүү буолбута Ил Түмэн дьиэтигэр. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ хаста даҕаны көрүстүбүт. Онон туох эрэ түмүккэ эмиэ кэлиэхпит. Тоҕо диэн биһи оҥорон таһаарар бородууксуйабытын бэйэбит хайдах даҕаны дьоммутугар тириэрдиэхтээхпит. Оттон үлэ түмүгүн оччо кэтэһэр буллахпыт. Көрөөччүнү холбуоххара Сахан Хансаны бырастыгын истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Үтүө кэһэнэн. Истэбит. Дьэ, оруобуна бириэмэтэ бэртээхэй биэриини истэ сытабын. Бу Чурапчыттан Иван Петрович Понуров диэн Россия үтүөлээх фермерэ дьэ аҕабын эттэбэр да бардарбын туох биир ханалаахпын. Биир мүнүүтэ хаалла Иван Петрович. Туохха быйыл ханан даҕаны үүнүүгэ от окко даҕаны, бурдукка даҕаны, хортуоппуйга даҕаны үрдэх үчүгэй үлэ барда диибин. Ол айылҕатыттан диибин. Ол гынан баран айылҕа айылҕатынан барытын киһи быһаарар. Маны киһиргэтэн этэр диэмэн бытыыбы хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бу Сахаяна Афанасьевна доктор киһи хаһаайыстыбатыгар исписэлиистэрин улахан хамсааһыны таһаарда диэн саныыбын. Кырдьык даҕаны науканы кытта хайаатар даҕаны сибээстээх уонна тэрээһинтэн тутулуктаах. Айылҕа айылҕанан сүнньүн киһи быһаарар. Онуоха Сахаяна Афанасьевна биир ыйытабын. Дьэ, биири хайгыырым бу дьэ Өймөкөөттөр барахсаттар итилэрдээх барбыттар эрэ өрөспүүбүлүкэ тыһыынчаттан тахха туонна от уже уже иппитэ дьэ наһаа үчүгэй киһи үөрэр итинтэн. Иван Петрович, бириэмэбит бүтэн хаалла, эн ыйытыыгын салгыахпыт, кылгас угуйукка тохтобул кэнниттэн. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэбитин салгыыбыт. Күһүҥҥү түбүктэр, түмүктэр диэн бүгүҥҥү биэриини аттыбыт. Онуттан бу сайын устата оппут, бурдукпут, хортуоппуй, оҕуруот аһын үүнүүтэ быйылгы дьылга хаһааҥҥытааҕар даҕаны үчүгэй диэн бэлиэтээн олоробут. Бу туһунан сиһилии кэпсэтибит уонна бу түһүмэхпитигэр биһиги бэйэбит оҥорон таһаарар бородууксуйабытын көҕүлүүр уонна салгыы бу маны хайыннарыыга үлэ туһунан кэпсиэхпит. Биһиэхэ көрөөччүбүт Иван Петрович Пономарев Чурапчыттан эрийэн санаатын этэ олорбута, олну дьэ салгыы истиэх. Иван Петрович, баһаалыста ыйытыгын биэриэххэ. Салгыыбын да. Дээрэ, Иһиллэр да. Иһиллэр. Бэрэ ыйытыым маннык. Бэйэм сир оҥоһуутуттан төрү ыраах киһибин гынан баран дьэ сирэ сир сир ийэбиһитин аһатан турар буолар. Оннооҕор инньэ гынан илдьэрэ манна сири оҥоруу быйаҥ төрдө диэн брошюра суруйан турабын. Онно Сахаяна Афанасьевнаттан ыйытабын дьити сиилэс сенасинин барыта наада буолар. Бу кирии куорум диэн баар. Дөрүнээсэ бу куонньугусуонай билэр буолар. Хайдахтаах ити сиилэстэн оттон хас эмэ тугу иҥэмтэлээх хайын отто тыһаҕын уонна күөхтүү тыалаҕын. Ити кирии куорума тоҕо биһи хаалларан бистибити ханна да аҕытаассылаабыппыт. Ити биир биир ити. Иккиһинэн ити баҕаан этилэ ыйытым ыла туох хоттубуйунан 26 буруйан Россияга хааччыйар ити итиннэ кэтэх ыаллар көрдөрүүлэрэ хоттубуйга оҕуруот аһыгар уопсай статистика тыаҕаһытын диэнигэр киирэр дуо ити ити туохтар оҥорбуттара дуу уонна бүтэһигэр. Ити Нам Жиркову дьэ истэр буо дьайдьаҕайдаах түүлэһит дьэ бу көрөммүн астынным. Онно биһи Данилбыт, Данил Даниловичпыт биллэр. Онон этэрим бу маннык туох үлэһит дьону сүрдээх агитациялаан, рекламалаан үчүгдүк суруйан таһааттыахха, дьону көҕүтүөххэ наада диэн баҕабын тиэрдэбин. Уонна ити икки ыйытыгар бука диэн туох эппиэттэнэрим махтал. Махтанабыт Иван Петрович. Дьэ, криокорум туһунан тихара. Үрдээх үчүгэй боппуруостар, кырдьык даҕаны. Мин бэйэм бу Зеленый криокорум тэрээһинигэр тыа хаһаайыстыбатын Саха сиринээҕи научнай-чинчийэр институкка оччолорго Попов профессор Николай Терентьевич диэн үлэлээбитэ. Кини билигин 1936 сыллаах төрүөх, эһиил 90 сааһа буолар. Кини билигин тыыннаах, биһи кэккэбитигэр баар, чэгиэн доруобуйалаах. Владимир Афанасьевич Румянцев биһиги биир лаборатория үлэлээбиппит. Бу криокорму оҥорон айан таһаарбыт киһи. Ахабыт сиригэр оттон бу кырдьык даҕаны билигин холобура соппон отунан эрэ олорбоккобут биһиги сочнай аһылыкка көһүөхпүтүн наада. Сочнай аһылык биһиги сүөһү рационугар 60-70 бырыһыҥа тиийиэхтээх. Күн бүгүн биһиги өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн аналитика оҥороммут сочнай аһылыкка республика оттугу көрдөрүүтэ 9% эрэ. Бары улуустар киэннэрэ. Ол гынан баран манна чорбойо улуустар эмиэ бааллар. Холобура, сиилэстээһин урут сэбиэскэй былаас кэмин хаҕына 1989 сыллаахха 279 тыһыынча тонна бэлэмнэммитэ. Күн бүгүн биһиги 30 тыһыынчатан тахханы куоһардыбыт. Бу бары өйдүүргүт, өтө билэргит курдук, сэбиэскэй былаас ыһыллыытыгар бу систиэмэ үлэтэ тохтообута диэтэхпинэ сыыстарбаппын. Сенаштааһын билигин күн бүгүн бу 106 бырыһыаҥҥа таҕыстыбыт. Онтон бу зеленый криокорму кэнники кэмҥэ сылгынан дьарыктанааччы хаһаайыстыбалар сүрдээх сэргээтилэр. Ол курдук хас биирдии улууска холобура биһиги кормовой культураны биир эрэ хоруогунан урут ыһыллар эбит буоллаҕына, тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтугар кормопроизводство лабораториятыгар хайыы-үйэҕэ биэс срогунан ыһар буоллулар. Ол бэһис срок билигин бу зеленый криокорм срога буолар. Холобура, ити Ол аты сүтэн халбата кини бар диэн. Этиллибитин курдук, биһи статистика бу зеленый криокорм показателин күөх маасса быһыытынан көрдөрөбүт. Ол гынан кини аата зеленый криокорм диэн. Күн бүгүн бу зеленый криокорм холобура бэйэтин протеина диэн ол ата иҥэмтэтинэн оттооҕор уонна бу кини икки төгүл үрдүк, онтон каротинынан хүрбэччэ төгүл үрдүк бэйэтин көрдөрүүтүнэн. Оттон хас биирдии окко, онно уопсайынан ыһыы да окко питательнай ценность химическай состав диэн киһи ыарыйдаах холобура балыыһаҕа көрдөрөн биһиги бэйэбит турукпутун анализ түгүҥүнэн билэр буоллахпытына окко эмиэ итинник хастаабы учуонайдар үөрэтэллэр. Онон бу хастаабы сөптөөхтүк үөрэтэн, холобура билигин бу Зеленый криокорум, бу Попов Николай Терентьевич, Владимир Афанасьевич Румянцев бу кинилэр үлэлээбит үлэлэрэ норуокка киэҥник тарханна. Ол гынан кэнники бу криокоруму тупсаран, кэнники Ильин Афанасий Николаевич, Григорий Васильевич Иванов бу һылгынан дьарыктана селекциятыгар үлэлээбит учуонайдар эмиэ үлэлэспиттэрэ. Онон то биһиги Сахабыт сиригэр билигин бу хайысха сүрдээх сайдан, дьон сөптөөхтүк өйдөөн, һылгы туруга мөлтөөбүт кэмигэр дьон туһанар буоллар. Аны ити хортуоппуй туһунан этиигэ кэтэх хаһаайыстыбалар хортуоппуйдары саҥа киирэр диэн. Маарын эппитим курдук, оҕуруот чааһыгар биһиги аһыгар 36-38 бырыһыан бэйэбитин хааччынар буоллахпытына, хортуоппуйга холобура биһи потребностьпыт 90 тыһыынча тонна эбит буоллаҕына, биһиги Сахабыт сиригэр быйылгы объеммут былаана 74 тыһыынча тоннаҕа тахсыахтаахпыт. Күн бүгүн хортуоппуйбут былаанын 96 бырыһыанын толордубут, онон оттон 100 бырыһыаҥҥа тахсыахпыт диэммит, ону да куоһарыахпыт диэммит былаанынан олоробут. Онон бу хортуоппуй чааһыгар биһиги кэтэхтэр бу манна оҥорон таһаарбыт статистикаҕа бу эттон 4 тыһыынча тонна оҥоһуллар былааҥҥа манна киирсэ сылдьар. Биһиги холобура республика үрдүнэн 51 тыһыынча гектар ыһыылаах эбит буоллахпытына, 11 тыһыынчата туораахтаах культура, 6 тыһыынчата таххата хортуоппуй иэнэ, ол иһиттэн оргформалар, ол аата тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар объемнара 2 тыһыынчаттан тахха буолар. Атына чааһынай хаһаайыстыба. Ол аата эһиги чэйтэр иккис кооператив тиэҥҥит тэрилиннэҕинэ өссө. Хаччыы улаатын сөп да итиннэ. Ити түбүгэ өр ити тэриллэн ити биһи базаланнахпытына, биһи буллаҕына төһө кыаллар элбэх продукцияны оҥорор буолабыт. Үүнээйибит маны иэнэ кэҥиир. Сир бар диир буолла. Сбыт бар болар, киһи хаччылаах болар. Хаччылаах болохотто хайдаан булай. Вопрос уолаттарга кэҥээн диэн бу туохтарга эн кыттаҕыт да үөрэх эйгэлэрин холобур детсадтар улахан детсадтар улахан оскуолаларын иһин бир прямой прямой атласпаттара буолуо иһин бир онон били аукцион таһаараллар холобур отбор конкурска эн кыттаҕыт инникке Мин холобур үксүн куорат кэннэр онно ким буолсаахтар кинилэр кырата охсума буоланнар отбордааннар аукцион нөҥө кыттан холобура Чурапчы аукцион хоох. Прямойынан бара турар. Чурапчы оскуолаларын хаччыаҕын. Аха. Оскуолаларын Бура маҕам янны курдук прямой. Улахан оскуолаларын биллэн тураттан объемнар улахан буола да, суммата улахан буола да хим бир уже төрдөн төрдүс федеральный хокуҥа олоҕороннор кинилэр хим. Ол онно дьэти кооператив күскөлөлүхтэ. Вот итинне итини хайыхын надо Кооператив күскөлөлүхтэ. кыныхпыт надо биһиги. Оччотугар биһи бэйэбит оҥорон таһаар продукциябытын Улаатыннара ахсаан улаатыннара. Улаатан тахара объем. Онно хайыннары бар болууда. Уонна тем более хас биирдии улуус аайы холобура бу Чурапчыга буоллун, Намҥа буоллун, Аммаҕа буоллун, Хаҥаласка буоллун, Өлүөхүмэ буоллун да хирбит оппут биһиэнэ баар буолла диигин. Уонна биир этиэххэ наада ити кыра-кыра элбэх хаһаайыстыбаҕа туппакка хранилищены биир централизованный улахан баар буоллаҕына республика да үчүгэй буолар. Ханан да көрдөххүнэ. Или барыларыгар оннук тутуохха наада. 200-түү, 300-түү тонналаах хранилищелара. Ону Тыһыынча тонналаах тутуохха наада. Оттон дигинэн бары баараллар буллай. Ото хаппыстаҕа тиһин хайдаҕый? Моркуоп, хөбүкүлэ. Быйыл буллаҕына, моркуоп этэр буллахына туох буолла? Ынырык минньигэс, ынырык сочнай, ынырык элбэх соктаах моркуоп буолла. Тойду. Ну, атта барта быйыл үчүгэй буолбут диим. Ол эмиэ ардахтан да? Ох, биэхэ намга ардах олох уоҕай. Аны туран, ол дүрдүнэн. Маннык пример көрдөрүөхпүн сөп. Уэһэттэ галаахпытыттан 170, 180 урулуон от ылар диэбитсэ. Быйыл була 57 рулон ыллыбыт ол жиһиттен. От үүммэтэ. Ага, от үүнүүтэ, например, олом мөлтөх. Вот би мин поливтаабатаам, хайаабатаам это ола оҕуруотум эмиэ олох мөлтөх буолуо этэ. Уонна буоллаҕына быйыл Намга дьиктитэ диэн сир иһигэр үүнэр үүнээйилэр үчүгэйдик үүннүлэр. Былырын былырын ылан бар. Сүбүөкүлэ, хортуоска. Онто хаппыыста өттүгэр быйыл орто үүнүү диэн баһарым. Тоҕо диэтэр быйыл сөрүүн буолла, туох буолла үөнэ, көйүүрэ наһаа элбэх буолла. Уонна сөптөөх сылааһы ылбата буолла. Хаппыста. Хаппыста үүнэр Ох. Эрдэ үүннэрэ сылдьыбытым икки сыл. Биһиэхэ оскуола үүннэрэр. Аммарт оскуола тэннигэнэн кинилэр сөптөөх объему оҥороллор. Ити ыйытыыларга эйиэхэ ыйытыы бар диэтилэр. Онно көрүөхпүт. Бу селекция быйылгы билигин тугу этэ олоробут бэйэбит оҥорон таһаарарбыт диэн. Оччотугар эһиги селекция өттүттэн холобура тугу билигин ордук инники күөҥҥэ тутуохтаахпытый? Оттон биһи суортарбытын хаһаайыстыбалар үчүгэйдик ылан үүннэрэн районированный суортарын бу пшеница икки сорт бар Беленская 19 уонна Туймаада диэн эбиэскэ Беленская уонна Покровская диэн Нечимиэҥҥэ эмиэ икки сорт бар Тами уонна Быйан диэн бу быйан быйыл урожайа бөҕө биэрдэ хаһаайыстыбаларга 35 сетнергэ дылы бу саҥа 2021 сыллаахха оройуоннанан тахсыбыт сорт улахан баай били туга бөдөҥ баай сиэмэлээх иин туох баай продуктивный шестерятный туохтах куолаһыннук уонна Ороска була биир сортаахпыт чолбон диэн бу эмиэ 2022 сыллаахха оройуоннаммыт сорт биһи Саха сирин условиятын кыһынын тулуйар сорт били. Отечественный итэҕин дьохолору бу кырдьык Саха сиринээҕи научнай хаһаайыстыбатын института ордук чаланчы климаты биһиги бэйэбит айылҕабытын сөп түбэһиннэрэн ол уонтан сүрбэччэ сылы быһа селекциялар буллаа дии. Олор аммаҕа итинник игин бааһын ыларгытыгар барытын биһи бу маны эрэ үүннэрэр кыахтаахпыт да. Бу ордук чалан тыа хаһаайыстыбатын институтун РСМ-лэринэн. Биһигин институту кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиибит. Ити араас суортара кинилэр эмиэ биһиэхэ өр сылларга эмиэ үөрэтэн көрөн, чинчийэн көрөн сири сир аналиһыттан хаҥалаатта хас биирдии туораах таах продукция буоллун, оппут буоллун барытын оттон чинчийэн үөрэтэн көрөн. Күн бүгүн бу Амма улууһугар биһиги үс көрүҥ оттон тугу сүрүннээн ыһабыт, ол эбэтэр бу эбиэс, сэлиэһинэй уонна ячмени ыһабыт. Холобура, оттон билигин бэйэ продукциятын ити таарыйбычча биһиги бу сэлиэһинэйинэн бу Приленскай 19 диэн дии уонна Туймаада. Онон бу Амма бурдуга диэн холобура Аммалар бурдук бурдуктаахпыт да бурдуктаахпыт диибит. Ол эрэн бэйэбит оҥорон таһаарар бурдукпут бу киһи сииригэр да, ол эбэтэр эчи оннук хуох этэ. Это урут урут баар этэ буолла. Кэлин кэмҥэ тохтообутун кэнниттэн боже быйыл үһүс сылбыт буолар. Хөргүтэммит эмиэттэн билигин бастаан булууспут иһин оҥоро сылдьабыт. Быйыл буллаҕына бу аҥардас Абаҕа хаһаайыстыбатыгар 200-тэн тахса гектары бу сэлиэһинэй ыстыбыт. Onun таһынан Овамгинскайбыт бар Покровкаҕа эмиэ кыра тоһоҕо объемнаах ыһыллан, онон билигин бу Дьокуускай куоракка даҕаны, чугастыы улуустарга даҕаны эмиэ бу продукцияны Амма бурдугун эмиэ атыыга таһааран таһаарыахпыт диэн. Ити сир бурдук була дии. Бурдук. Үрүннээн ата ти сэлиэһинэ, лэппиэскэ, ата ти кондитерскай оҥоһуктар оҥороннор атыылыыллар. Или бурдугу бэйэтинэн эмиэ маннык атыылыыллар, атыылыыбыт. Данил Владимирович кондитердаахпын диигин диэги да кырта Бурдуктах ол диэн хаайар диэтин. Ульяна Заровняева диэн баар Чурапчыга кондитер. Ол оттон бастаан хаҕалаабыта. Бастаан эбиэспитин ылан боруобалаан көрбүтэ уонна дьэ Элиһинэйдэ ыс диэн. Инньэ гынан бу Уус Алдантан тиийэммин Приленская 19 диэн Элиһинэй былырын ыспыппыт. Эттон, э алтон сэттэгэ аҕа. Үрдээл дьылбыт ыарахан буолан былырын ыарахан дьыл этэ. Олох барыта ардах биһиэхэ. Намнарга буолан ырык кураан этэ. Биһиэхэ буола олох ардах аннынан оннук тоҥон хаалбыта. Ону ол тоҥмуту ыламмыт дьэ хэлээркэ тоҥор буолбутун кэннэ комбайнынан тоһордооммунан ылбыппыт. Ол онтугабытын билигин ол Ульяна Заровняева саламаат оҥордо, бэлиэн. Араас бэшиэнньэтигэр игиниэ тиийэ уонна бу аҕай хонтаата торт кытта оҥордо. Сөп. Саламаата наһаа үчүгэй уонна биир дьиктитэ диэн туох баар. Ото үөрэтэн да көрдөхө туох эбит. Били кэлии бурдук олох мэлиллэн туох баарын барытын ыраастаан аҕалар буоланнар туох чөхөһөбүй витаминин аҕыйах быалаах төтө хоруйалларынан да оннук миэхэ буолла биир инсуллаабыт киһи хаадьыбыта чөрөпчү киһитэ ол буоллаҕына бу сэлиэһинэй бурдугун бородууксуйатын аһыахпыттан о халамааты иһиэхпиттэн торуоскабын умнарым эмпээтэ диир эниэ биэрэр диир эмиэ дьиктилээх Рубияга туһалаах дьэ аха онон буолаттан биһи былырыын ото билигин даҕаны ыскалааппыт мөттөх бу бурдугу хранить гынар. Инньэ гынан былырыын олох буор муосталаах ыскылаакка харайаммыт, дэбби буорту гынаммыт, үрдээх бэһ үтэрдибит. Быйыл буоллаҕына ол бэтэрээ биэрэккэ кэлбиппит быһыытынан бу Хэвискэ хойуус гаражтарын ыламмыт тутта сылдьабыт. Ыскылаат быһыытынан. Бурдуун ханна атыланар диэн быйыталлар. Бурдук бурдук оттон билигин туох буолар? Мэлиэргэ үрдээх ыарахан, бөлөх баайы. Кинини ыраастыаххын наада, бастан туран, онто сууйуоххун наада, онто мэлиэххин наада буолла. Туохпут буола миэнниссэбит кыра баай кыамталаах миэнниссэ. Бу Владивосток куораттан атлаһан аҕалбыт. Ону билигин Ульяна бэйэтэ мэлийэн ол бородууксуйатын оҥорон таһаарар. Аты иһини үксүн хадары эксперимент курдук бэйэҕит оҥорор булаххыт да? Эбэтэр олох улахан Маннык производство тахсар кыахтаахпыт диигит. Производство таххыахпытын баҕарабыт. Онно боруобулаан көрүү бара турда диибит. Аха. Билигин оттон дакаастанна. Бу үнүрүүн Уус Алдан агронома Прокопий ким этэй? Алексеевич. Прокопий Алексеевич кэлэн ол Заровняева Уля манна быыстапка кэлэн олох илиитин биэрэн барбыт этэ. Биһиги бурдукпутун дьэ бу ас буолар эбит диэн дакаастаатын диэн олох махтанан барбыт этэ. Онон биир кэлимнээх үлэ буллаҕа дии. Оннук ба. Ульяна Булаттан астааччы. Аха. Ульяна буолла бу дьарыктаммыта икки сыл буолла. Эп уонна олох бартын үөрэтэн, чинчийэн дьэ туох баара бартын боруобалаан ити бу ресторан шеф-повардарынын кытта үллэһэр. Инэ үрдэ үчүгэй астары үөллэри таһаардылар. Гастроужин диэн оҥорбуттара. Онно буоллаҕына хэлиэһинэй бурдуктан халамааты кытта бу собо өлүн искэҕин буккуйан оҥорбуттара туохтан наһаа үчүгэй этэ. Онон дьэ биһиги дьиҥинэн бу бэйэбит бурдукпутун тэнитиэххэ наада, тархатыахха наада, хайыннарыахха наада уонна отто өйөөн бу оборудованиеларын аһыырхан. Биэнсийэни холобура ылар буоллаххына бу дьоҥҥо атыыга таһаарымын диир буоллаххына кырата балтараа мөлүйүөн наада. Ол аҥардас биир миэнис. Оттон эһи селекциялаабыт бурдуккут ас буолар дуу? Бу именно бу Приленская 19 Кинилэр бурдуктар. Биһи бурдук. Бу биһи институт таһаарбыт. Приленская 19. Инне бурдуктарын ол ус алданнар үүннэрбиттэрин ин ылларыан ыптын ото Ини туох баар качествотынан бурдукпут ас буолар. Бурдукка эппиэттиир качествоны клейковиднатынан. Оны ити Таатта уолбатыгар били ким силосной рукав диэн ньыманан ити ити туох күдьүстээҕий? 2004 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн оччолорго Степан Байал Иванович министрдэн олордоҕуна сенаж упаковка диэн кэлбитэ саха сиригэр. Аҥа технология. Ол кэнниттэн быйыл Таатта улууһугар Уолбаҕа Семен Андросов хаһаайыстыбатыгар ото хаҥа хамсааһыннар таҕыстылар диэн бэлиэтээн аарыахпын баҕарабын. Ол курдук холобура биһи сиилэһи тимаарын этэн аһарбытын курдук оҥорбут объеммутун урукку ньыманан сир анныгар хранить гынар буоллахпытына, быйылгаттан биһиэхэ силосный рукав, ону таһынан семенной рукав эмиэ технологията Саха сиригэр быйыл впервые диэн аан бастаан киирдэ. Онон онтон бу үлэ түмүгүн биһиги анаһаас бу производствоҕа сыанабыл көстүөҕэ. Оччо көһүннэҕинэ дьэ биһи бу сөптөөх үлэ ыытылынна диэммит өрөспүүбүлүкэбитигэр араас хайысхаларга, онно таһымнаах хаһаайыстыбаларга тарҕатыахпыт диэммит оннук былаанынан үлэлиибит. Ону көдьүүстээх үчүгэй эбит диэн буолла дии уопсай. Көдьүүстээх. Маннык ыйытыы баар эбит сөп. Эти барыта үчүгэй ол гынан баран Өлүөхүмэ улууһун тоҕо умнулунна, быраҕылынна диэн ыйыппыт. Хайдаҕый Өлүөхүмэҕэ? Өлүөхүмэ улууһугар күн бүгүн Афанасий Петрович тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига кэлэ сылдьар билигин. Бу Дьокуускай куоракка биһиги кинилэри кытта билсэ олоробут. Биһи улахан хаһаайыстыбабыт агрохолдинг диэн мин былырыын Өлүөхүмэ улууһугар бэйэм лично иккитэ бара сылдьыбытым. Кинилэри кытта агрохолдинг хаһаайыстыба, кладовая Өлүөхүмэ хаһаайыстыба быйыл эмиэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны сиилэстээһиҥҥэ рекорднай көрдөрүүнү ыллылар. Лена Григорьевна диэн сүрдээх үлэһит, онно растениеводство салаатыгар управляющий үлэлиир уонна күн бүгүн Өлүөхүмэ улууһугар хомуур үлэтэ ыытылла турар. Поезд хаһаайыстыба уонна туорахтаах культура хомуллуутугар ону таһынан Пермин диэн улахан хаһаайыстыба үлэтин ыыта турар. Онон биһиги бу центральнай улуустарбытыгар тэннээтэххэ Өлүөхүмэ, ону таһынан бу Бүлүү бөлөхтөр улуустара Хунтаар, Ленскэйгэ тиийэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ баҕа санаабынан бараммын хаһаайыстыбалар бу бу биһиги сельхозтоваропроизводителлэрбит этэллэрин курдук бааһыналар хайдах хастаанньалаах туралларын, ону таһынан семенной материалларын ханна хранениелара ыытылларын бүтүннүү көрөн билистибит. То бу чугас улуустарга биһиги ырыллата тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үлэһиттэрэ, биһиги министрбит, биһиги замнарбыт, мин бэйэм даҕаны лично бараммыт быйыл семенной материал хаачыстыбатын кэрийэ сылдьан складтарга бэйэбит влагомер диэн то билиҥҥи мерканан холобура урут атын методынан ылар эбит влагомеры зерноҕа бурдукка астыннаҕына сиигин көрдөөр, влажнаан көрдөрөр оборудованиелар бааллар. Ол аһаҥа технологияларга биһи олоҕураммыт хаһаайыстыбаларга холобура биһи эһиил бу бэйэбит оҥорон таһаарбыт бородууксуйабытын хортуопуй да буоллун, оҕуруот да буоллун, туорахтаах да культура, кормовой культура дьэ биир сыллаах да от буолун, элбэх да сыллаах от буолун хайдах хастайанньалаах кыстыкка киирэн эрэллэрин барытын билэн олоробут. Онон Өлүөхүмэ улууһа технология үлэни чэпчэтиитэ үрдээх көдьүүстээх эбит. Аһаа, көдьүүстээх. Онон тэҥэттэн билигин биһи Сахабыт сиригэр саҥаны кэпсиир буоллахха федеральнай арааһынай требованиялар киирдилэр. Билигин ФГИС семеноводство диэн чипирование сельскохозяйственных животных курдук биһиги оҥорон таһаарар продукциябытын ФГИС зерно, ФГИС семеноводство, ФГИС Сатурн диэн саҥа требованиялар киирдилэр. Биһиги бэйэбит бу подведомственнай тэрилтэлэрбитин кытта служба земледелия да буоллун, управление мелиорация да буоллун билигин бу впервые Саха сиригэр эмиэ агродрон атылаан аҕаллыбыт быйыл Саха сиригэр ол аата урут удобрениены биһиги сельхозтехниканан киллэрэр буоллахпытына экспериментально быйылгаттан онтон атын куораттары атын дойдулары кытта хаалсыбаппыт ону таһынан холобура бу горюче смазочнай материалга экономия да буоларын быһыытынан агродроннар үлэҕэ киирэн эрэллэр. Онон таһынан оттон бу цифровой агрокарта диэн эмиэ бэйэбит министиэристибэтин иһинэн улахан проект оҥоһулла сылдьар. Билигин буолан оттон араас таһымнаах дроннары кытта биһи бу сирбит контурун кытта үлэлэһэргэ ИВГИС-ЗСН диэн улахан федеральнай требованиялаах хитимҥэ бу биһиги. Сельхозтоваропроизводителлэр бары үлэлии Ол дроннары хаһаайыстыбаларга бар буолуохтаахтар эбэтэр министерство тиийэн көтөн турар. Хаһаайыстыбаҕа, ону таһынан ото биһиги бу служба земледелия диэн тэрилтэбитигэр күн бүгүн уҥа агроном штата көрүллэн араас республикабыт таһымыгар үлэлэһэ олороллор. Онтон непосредственно быйыл бу служба земледелия иһинэн биир агродрон кэллэ. Ону таһынан то биһи бэйэбит АГАТУ-бут тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун иһинэн бу холобура цифровизация өттүнэн элбэх үлэлэр ыытыллар. Оттон Хадира бартан наһаа үчүгэй курдук кэпсээтибиккэ үлэһит илии тиийэр да? Үлэһит илии миэхэ тиийэр. Эйиэхэ? Үлэһит илии именно специалист надо. Специалист диэн этэр буоллахпына миэхэ тракторист надо. Билигин буллаҕына опыттаах сир өттүгэр үлэлээбит тракторист олох суох. Мин, например, быйыл ыксаамын 120 тыһыынчалаах хамнастаах трактористары көрдөөтүм. Ону кынаммын буламмын бу үүнүүбүн үчүгэйдик хомуйан ыллым. Вот. Оннук курдук билигин ынырык востребованный специалистер буоллулар. Мин ити вопрос уолаттарга туох чиҥтик мааран ити бу Сахаан Афанасьевна этте дии билигин араас ити ирдэбиллэр бааллар федеральный да буоллун ити ФГИС зерно семеноводство ити барыта бар элбэх буолла дии бат киэннэрэгин исинне эһиэхэ үлэҕитир исинник элбэх ирдэбил киирэрэ атахтыыр дуу авар үчүгэй дии саныыбыт тиһиги Атахтыыр былай. Атахтыыр. Атахтыыр. Инньэ үрдээх оттон туохтаах буолла. Ну толорботоххуна эмиэ билигин контроллуур, надзордуур да органнарбыт элбэхтэр. Холобура ити ааҕа абардаха үрдээх элбэх орган барытын көрөллөр истэллэр. Тоҕо атахтыырыгар хайдах суол баар диэн көрөҕүнүй? Тугу этэр специалистен наадалар диэн оны этэллэр. Туохха биһиэни били фиги зерноға холобура усухаҕа специалист тутаннар ол киллэрэллэр үһү. Уота хаас түгүнэ буолла. Киллэрбитэ. Даннай бэйэтэ ыллылар. Биһи уола дьэ үлэлии сылдьаммыт ол төлөпүөнүнэн дьэ дааннайдарбытын ыытан, дааннайдарбытын этэн. Анан онну киллэрбэтэхтэринэ бу ызбытка эмиэ оҕустарылаах ос буолар буолаата да билэрбинэн. Көрөөччүнү соххара таһарабыт эфиргэ истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит ыйытыгын бере оҕус. Харманнагыттан көрө олоробун, сөҕүм-махтай олоробун. Наһаа да үлэлиэх дьоннор эбит. Туокка ити хайдах хатаан ааппын бу үлүгэрдээх бензин сэлээркэ ыарахан хайдах ити кыанан итиччэ үлэлии сатыылларын. Онон ити тыа хаһаайыстыбатыгар биэри бюджеттин биэринэ олох үрдэтиэххэ наада эбит. Оччоҕуна эрэ кыаллыа эбит быһыыта. Инньэ диэн баҕалаах. Мин кырдьаҕас холуостаахпын былыргы. Махтал. Махтанабыт эрээн кэлбиккэр. Дьэ кыратык тохсин ити биһиэхэ ТБТ хаайсатын министерствотын кытта ыкса бары улуустары үлэлэһэммит уонна биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич быһаччы бэйэтин дьаһалынан өйөбүлүнэн бу тыа хаһаайыстыбатын сүрүн боломуочуйаларын да бу улуустарга бэлиэтээннэр бу үлэлиирбитигэр бэйэбит холобура улуустар улуус улуус аайыта ити туохтаах буоллахпыт иһин арый уратылардаахпыт холобура кимнээрэ бу ханныгар улуус бурдугунан дьарыктаммат ханныгар улуус оттон баҕар сүөһү сылгы өттүнэн баҕар бу хортуоппуй туох өттүнэн буоллун ол эрэн ити өттүгэр үрдээх оттон бэйэбит баһарынарбыт үрдээх улахан туох кыах биэрдилэр диэххэ наада. Сөп Семен Николаевич эйиэхэ маннык ыйытыы бар. Амма бурдуга тоҕо атыыга хамаҕатык тахсыбатый диэн бүтэн хаалбыт үһү. Бу саҥа күҥҥэ эппиттэр, хасына тиийбиттэр суохтар үһү. Отон үрдээх диэн элбэх киһини толу уочарат диэххэ сөп. Ылаллар ол интон бу сбыт баарын билэммит итибин дьэ бу быйыл биһиги объеммутун аҥардас абаҕа хаһаайыстыбата 200-тэн тахса гектар ыстыбыт. АО Амгинская эмиэ кыра туох объему ыһаммыт быйыл оттон туохха объема үрдүөҕэ атыыга элбэх баар буолуо дьаһаныбыт. Бурдукка хана тылыыны эйинэ? Бу атылабаккын да? Сир бурдукку? Сэлиһинэй да. Сэлиһинэй тычааһыныдыгы биэрэбин туораҕынан. Хатан мэлийбэппит. Олох түргэнник биһи сөкүндэ хаалла самый сүрүнэ биһи дьоммутугар хэргэбитигэр бу хомуур үлэтигэр туга этиэхпитин Өбүй Сахан Афанасьевна түмүктүөмиэххэ. Быйыл оттон этиллибитин курдук сүрдээх үчүгэй сыл ааста. Ол гынан баран оттон агрономическай өттүттэн көрөр буоллахха биһи Сахабыт сирэ иһин биир резко-континентальный климат диэн. Онон иһин биир хайдах да дьыл кэллэҕинэ биһи өн дьыл диирбит сыыһа. Онон буоллаҕына биһи коллегаларбыт этэрин курдук иһин биир бэлэмнээх буолуохпутун наада. Онон биһиги быйыл ото этиэхпин баҕарабын бары улуус баһылыктарыгар, биһиги тыа хаһаайыстыбатын управлениеларыгар, Биһиги Оннук бары үлэһиттэргэ махтал диэххэ махтанабыт. Барыгытыгар махтанабыт. Дьэ, биремил.